Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu at-taminata asyarata utai makalah kang kaping 18 iku qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi, inna fi jam'il mali khamsata asya. Inna fi jam'il mali sak temene ing dalem ngumpul donya khamsata asya ana 5 perkara. Fi minas sifati saing propro sifat al-mazmumati kang dirwada atau kang hina. Ada 5 hal bagi orang yang mengumpulkan harta. Siji al-ana'a yaitu repot. Di mana anak repot. Ayu dilata tegese dadi ino. Wa husulan masyaqqati lan hasile kerepotan. Dijamihi ing dalam ngumpul dunya. Wasyughla lan dadi sibuk tersibukkan an dikrillah saking Allah Ta'ala bi islahi kelawan namen nata dunya. Aimani tegese nata dunya. Wal khaufa lan sibuk udi min salibihi saking wong sing iso mbredel dunyane. Ay akhirihi tegese ngalap dunyane bil qahri lan muksa bil ikhlas itu kelan nyolong. Wasarikihi lan jaga takut mergo kuwatir sangka sing nyolong dunya. Akhirihi tegese sing ngalap mal khufiatan kelan samar. Khufiyat khufiyah sami. Wahtimal asmil bakhili lan nanggung nama medhit nafsi maring awak dhewe kok. Wong ngumpul dunya terus gak tau sedekah kudu siap dicap napa medhit. Wa mufaraqata sholihina lan kudu siap pisah mbek wong saleh-saleh min asli krana arep dunya min asli khidmatil mali tegese sange arah khidmah itu. Wa fi tafriqihi wa inna fi tafriqihi lan sak temene ing dalem bagi-bagi dunya. Ayat mali tegese bagi dunya bi ijrahi kelan nglakokno mal dilakokno ala sabilil khairi ngatasi dalan kaapian. Wa inna fi tafriqi khamsata asya'a 5 perkara minas sifat sing sifat al-mahmudati kang den puji. Siji rohatan nafsi iku tenangi jiwa, ayil badani tegese tengane badan. Minta agitolabi saking repote golek donya, ilmani tegese golek donya. Wong nak ngumpul donya kemudian niate dibagi ning kaapian iku uripe tenang wal faragh lan fokus di zikrillah krana eling Allah. Ayo tabatul tegese fokus, tabatul manane ing kita fokus ila zikrillah maring eling Allah Taala. Kados tengene Quran wa tabattal ilaihi tabatilan manane fokus eling Allah. Waling kita ilang terputus sangka liyane Allah. Min hifdihi terputus sangka amen ngurusi dunya. Jadi dia fokus eling Allah, dia terputus hubungan ambek dunya. Maksudnya terputus ora kakean mikir dunya. Wal amnalan aman ayat wal khawfi wis ora wedi min salibi sange wong sing bredel dunyane wasariki lan sing nyolong dunyane. Wa te sarif ala khidu sing alapin makhlusin saking barang sing dijaga bi khafidin kelan pengreksa sing reksa au bi makan ento ing dalam tempat bila syubhatin kan tanpa syubhat lan tanpa status syubhat. Syubhat itu dunya sing remang-remang. Waktiswa basmil karimilan untuk nama mulya utawa lomo li nafsi maring awak dhewe wong. Wa musahab kata sholihin lan ngandani wong saleh-saleh iki diraki krana wisatine. Maksudnya wong nak bagi-bagi dunia itu untuk status lomo dan dia juga berstatus gampang ngandani wong saleh iki diraki krana dene wis ora terikat be dunia. Maksudnya kira itu karena dia ada terikat dunia, maka ngancana wong saleh itu gampang. Kala dawuh sapa ba'dul fusaha sebagian ngomong sing ahli sastra. Dawuh ngaten, judur rajuli yuhab bibuhu ila addati. Judur rajuli utawi lomane wong lanang. Iku yuhab bibu. Iku iso nyenengno apa lomane wong lanang bu ing rajul ila addati mari musuh-musuh rajul. Jadi wong musuhe akeh lah nak lomo, bahkan nglomani musuhe mesti dadane disenengi. Babuh luhu utawi medhite rajul. Babuh luhu te medhite rajul yubuhi luhu iku iso gendengno apa buh luhu ing rajul ila auladi maring anak-anake rajul. Jadi wong nak medhit anake ora gedeng. Nang tanggane diservis mbek wong tuane. Gak diservis akhire luwih seneng wong tanggane. Nyileh sepeda motor wae bapake ora oleh, malah akhire nyileh kancane. Akhire ra tang jasa mbek bapak, utang jasa mbek wong tuane. Kalau dicerita itu elek banget, rata-rata elek banget. Ada orang soleh, mulai rada goblok, mestinya ya goblok.
Wong soleh itu sangat fanatik anak ora oleh numpak sepeda motor, ora oleh nyetel TV. Ya jadi wong soleh itu tua, sepuh mati itu sowan kula, mbek nangis. Anak itu hilang nggak tentang Tangerang, di pokok Irang. Gara-gara itu pertama cah ibu iso numpak sepeda motor ya disilai kancane, roh rasane ndelok TV ya disilai tanggane. Akhirnya nyuwun sewu tonggo iki dalah rapati sholat ngejak anak yang sholat ini merantau di Jakarta. Akhirnya lam disoli, nangis itu siji nangisi anak, nomor loro nangisi tobat getun, Florian bagian Nur Salim Gus rapati cocok. Perkara ini ambil anak kok longgar, ambil jenengan rapati cocok, ambil anak longgar. Saya ini pokoknya anak, jadi kalau itu tobat dari sepura unis, kadang rati sepura aja anak. Kok terus tak omongi, bapak pulau niku luwih di perhitungan timbang jenengan ada tadi. Ya bener anak rapati oleh TV ku apik, tapi problemnya ketika kamu terlalu melarang, itu masalahnya bocah ketika terlalu dilarang delok ning tonggo. Ya delok ning tonggo tok ora masalah, tapi ngrasa utang jasane. Sing dadi masalah kan ngrasa utang. Nah, ketika ngrasa utang jasa artinya kan keinginan tonggo itu dituruti tinimbang bapak. Ya nak tanggane saleh nah ora. Kita nak terus nyimpul ngene, ternyata kelakuane wong salat sing ra salat apa sing ra salat ora oleh. Sing ra salat iku lomo. Sing salat medhe nang nganti kesimpulane ngono piye? Parah. Oh parah kan? Ternyata perilaku wong ra salat luwih apik timbang sing salat. Wa inna hadzal musolli sing salat ibaqil sing ra salat. Lomo ora ana kiye medhe ku kiyane. Pomne wis medhit narjet nak pengajian yo bayaran aneh meneh malah wis super aneh malah. Mareni nutek-utek niku mareni. Nek saleh iku sing menisan ya saleh ya lomo, minimal kok ikhlas. Mare iso lomo ikhlas. Jadi fair. Wong liya ora arep-arep kowe ora kena diarep-arep wong fakir paham. Ikhlas. Niku yang paling saya khawatirkan. Makanya kemarin tas acara 100 harinya Mbah Mun, kula bela Mbah Mun niku mati-matian termasuk yang saya bela adalah Mbah Mun untuk baik sama siapa saja, termasuk wong fasik. Karena tadi kalau orang fasik itu utang jasa sampai wong soleh, setidaknya kepengen niru wong soleh. Tapi nak wong fasik hanya punya utang jasa sampai wong fasik, dia akan selalu terikat sama orang fasik. Misalnya ketemu konjone fasik disangoni, ketemu konjone fasik ditraktir, pas ketemu wong soleh disimisi, akhirnya wong soleh dendam, sampai wong fasik tertarik kan. Makanya saya punya hadis untuk makalah itu. Rasul akli badal iman billah at-tawaddud ilan nas wastina'ul ma'ruf ila kulli barin wa fajir. Jadi setelah akal mengantar kita iman billah, akal harus kita gunakan untuk supaya kita berperilaku simpatik dan berbuat baik kepada siapa saja ila kulli barin, daripada orang baik maupun orang fajir, orang lain. Logikanya tadi, misalnya Zaid itu fajir, ketemu tambahannya fajir ditraktir, tiga iman, ketemu soleh di sini sih. Dia nggak mungkin tertanam simpatik sama orang soleh karena kenangannya buruk. Sementara sama orang fasik dia tertarik karena kenangannya baik. Kayak apa buruknya kita kalau Anda bisa? Ada sarang orang soleh itu ya api Anda. Bapak nggak sokoy ya, bangun ya. Kita tahu dulu Gus Dur sokoy ya sokoy ya. Karena tadi ada filosofinya seperti itu tuh ada ilmu. Tapi ya orang wong sing ilmu itu mau doe. Wong apik wong elek kan api kurang pegawaian ya Gusti ilmune lagi do ngono ya sampe wae makanya kasine lagi do ngono. Kapan-kapan diulang meneh. Sampai ilmu ya apa jadi mau cerita kira tak tersinggung. Mergo ilmu ya do ngono. Lah ya iku tak naikno kelas maksudnya iku. Nangis itu nangis si anak hilang mergo lam yusolli wa lam yasum. Kedua mergo bisa mbek bapak terutama mbek bapak karena dia orang sekolah. Ya Nur Salim anak jujur. Saya tuh masih ingat betul. Zaman Romo Sumong di TV, kiai pertama di TV penasaran Mbah Mun nak naruhan bapak. Mbah Mun nak TV ya, saya kadang lawangnya dibuka. Tapi ya orang apa mau nengali TV. Pas itu kiai belok TV ku cek, Mbah Mun santai, tapi dibuka belum. Dulu ya kiai itu sekali cuma orang alim biasa lah durawani kan biasa. Melanggar orang alim kan durawani. Gremeng. Gremeng, akhirnya jadi ini gremeng. Biasa soalnya kan tukang gremeng biasa. Tapi orang itu akhirnya sadar karena tadi dia gak diperhitungkan ini bocah itu ya selawase bocah. Ketika dikekang dalam TV-nya orang tua ini malah delok ning tonggo. Yang parah adalah dia merasa utang jasa ya Mbak. Pertama pas sepeda motor ya disilai temannya.
Jadi koncone iku wae umur kerja katut. Karena di rumahnya dia kalau ngerokok, kalau tinggal duduk sebelah kalau ngaji. Servisnya kurang kok. Perintahnya banyak. Wong tentara itu digaji, satpamnya digaji. Jadi kan kalau ngaji terus tambah gaji. Kalau gua ambil anak semua yang, anak kalau juga biasa nanti saya. Memang itu ajaran saya. Istri saya itu kan keluarga Sidogiri itu dulu iskan zaman Ki Haji Alid Hasan itu hampir BTJ dulu pulau juga. Memang saya perintahkan dulu ya iskal istri saya itu tak terang. Orang paling harus terganggu oleh anaknya itu orang tua. Nah aku lah digugat terjaluk bangga kangkang saya bangga dengan orang harus terganggu oleh anaknya itu orang tua. Terus Sidogiri kan adatnya kan nggak sopan. Saya bilang sopan itu kebutuhan setelah ilmu. Menurut ilmu adalah anak yang harus diganggu anak itu orang tuanya itu menurut sopan musik, bakas musik nomor aturan ilmu ditegakkan dulu. Kalau jadi korban anak harus orang tuanya. Ketika anak ingin uang harus orang tuanya yang jadi korban, jangan orang itu ilmu. Yang kedua kalau kita baru bicara etika, nah iso jaluk pas tangi masa lagi bocah. Karena nunggu etika aku jodoh aku ya pas aku seneng pas apian. Akhirnya bujuku nurut, karena bujuku ya keluarga dia suka ilmu. Ada gede-gede dia mari biamba, terus gede-gede dia izin biamba mari nurut. Tapi kan terus bocah itu kan jasanya belum tua. Bahkan saya sudah gede mikir bapak wabek tentang turu satu gawe gak tersinggung. Lu kan biasa 10 menit turu tiba anak lo jam laku-laku dia pulang laku. Berapa kali saya ngaji terlambat 10 menit 5 menit gara-gara anak pulang lebih di rumah biamba jam laku-laku tak. Karena jangan sampai kita ini misalnya demi ngaji, anakku ya melakukan rata turut. Akhirnya anak saya itu dendam sama ngaji. Gara-gara ngaji, aku gak tidak lakukan. Akhirnya anggap ngaji itu problem. Akhirnya orang-orang itu problem. Oh, bapak demi keriting memang. Kamu sekolah demi jenggot ya kan panjang. Waktu itu orang rai trauma. Itu kan gak bagus. Tapi nak tetap laku-laku, mau berbuat laku-laku tetap ngaji. Anak itu punya kesimpulan, ternyata saya masih nomor 1. Keriting nomor 2. Keritingnya ya maklumi nak waras, tempatnya aku ranai kan. Makanya saya itu dugaan saya, kenapa Rasulullah ketika beliau sujud Hasan Husain itu nganggap Rasulullah tiga jaran-jaranan, cara Jawa tiga nama. Rasulullah ditumpahi Mbak Hasan, si masyhur itu Hasan. Ya tentu Hasan Husain tapi sing ning riwayat itu Hasan. Itu Rasulullah lama sekali sujud. Sampai sahabat itu karena saking dekatnya wahyu, zaman itu cara berpikir ahadasa fihi syai'un atau ahadasa fin nabi syai'un. Apa nabi ada wahyu baru sehingga sujud selama itu. Jadi sahabat beli itu ya penting. Akhirnya orang enggak bukan. Mereka sujudnya agak wajar, apa? Kan nabi kan tentu istiqomah, biasanya 2 menit ya 2 menit, biasanya 1 menit. Ini kok sampai 5 menit sebenarnya. Akhirnya sahabat langsung nggak terima undangan. Jika ada wahyu baru, bahwa aturan sujud harus selama itu. Jubulnya ono Hasan. Oh, itu tau perkara. Ayo baru kayak sahabat beli ini orang riwayat ya. Cara dia rangincang. Jadi kadang beli itu ya penting. Tapi yang beli bersahabat. Kok tetap pakai ganjaran. Jadi kalau sholat yang ada nggak menurut. Kalau beli ini sahabat paling mau beli mau kebablas. Akhirnya Nabi ngendikan, tadi saya sujud, sebetulnya saya ingin standar, ingin istiqomah, tapi ada cucu saya. Alasannya Nabi, ben putuku ramantel ya. Jangan sampai kebaikan menjadi problem bagi anak cucu kita. Coba misalnya Nabi model kiai anyaran sedikit, tadi lihat masjid ngeramein dok, rasanya masjid. Dulu masjid-masjid kan gitu. Nah ono caci lihat tengok jadi rasa teko mau ngeramein. Karena khotibnya tersinggung, pidato arang-arangnya orang di rumah. Kan dia ngomong jadi khotib kan itu. Ngono kok juga. Tak cilik. Jadi biasanya sing ngamuk khotib. Dulu pernah beberapa masjid itu kayak pengumuman anak kecil kan. Mau iku sing lawan kula tak tidak kok. Ben dolanan masjid. Nah, dolanan gede malah gue sebenarnya bingung. Rame ya ben rame. Tapi enggak gua khotbah, 3 bulan biasanya rapat itu rumah orang. Ayo 3 bulan biasanya di rumah orang khotbah. Oh. Nanti rono ono pejabat kurang sholawat itu ya wong hasud orang nggawe ya. Saya pernah dapat pertanyaan seperti itu. Ono wong menawa ya rondo hasud.
takok aku, Gus hukume khutbah lali ramadan sholawat wasiat ditapa hukume piye? Ya aku mending ngene, anak pancen tenan, iku ya rasa anak pancen tenan. Tenang Gus kula nate kula berarti sampean wong hasud ta. Sarokku wong khutbah iku pas khutbah iku nak sing saleh kok ngarep terus wiridan mulai jam 11 terus pas khutbah turu. Kemungkinane mergo tokone kawalan pas khutbah. Utawa sing Jumatan ku santri biasanya ora peduli kan. Wong ngenteni wong mal khutbah ora suka barbar. Dadi ini ora penting. Bakas apa ora penting. Jadi artinya sing roh tenan saleh khotib kudu ono kasute sithik-sithik ana maksudku iku. Tanpa dasar itu orang ngarah tenan. Kalau ngarah hasud gak mungkin kan. Kudu ono hasud di sini. Di bahasa halusnya neliti, bahasa kasarnya hasud. Jajal yo. Aku lho khutbah misalnya imam, awas Jumatan imam rugen ra ora tak pikir bener ta ora tak pikir. Jadi orang barbar kuwi wowo ae. Mesti pikirane wong. Nah sing soleh biasanya wiridan dhewe. Kono ngomong apa astagfirullah. Jarang rungokno. Gua ning kota karena terus motive intelektual, tapi kan malah ora penting rukune. Menghadapi zaman nusul dindi malah. Malah sing wingi tok wis ro ning TV wingi ono. Malah parah meneh. Tapi orientasine semangat rukun sampai tema apa? Wong kota malah lucu nih, yang diteliti khotib toporan itu aktual apa enggak? Gak penting syarat. Tunggu. Secara aku ini bisa penting. Aku cuma tenang meneliti. Tapi yang saya pastikan gini ya, secara ilmu itu muqaddam alal adab. Ilmu itu harus didahulukan alal adab. Ada hal-hal tertentu yang menang adab, tapi yang ilmu yang tidak wajib. Tapi nah, ilmu fardhu ain pasti menang ilmu. Iya mau tadi misalnya, akhirnya anak belum biasa buka burung, nanti saya ini biasa. Sehingga terutama sing alit, sing gede di sini. Karena bujuk lah tak ngomongin mana, kena apel rumah, tadi kepentingan harus buka saya buka. Yang harus diganggu seorang istri adalah suami. Supaya aturan main itu jelas. Mbak dalam saya aja berani buka saya, karena tak atur mbak dalam saya yang bagian ibu, tapi kaidah kali ibu gerak, saya di rumah buka, totok. Jika super gula ya. Karena itu kaidah. Jangan sampai misalnya ibu gerak jam 1:30 karena etika nunggu kesukaan umum misalnya. Itu kan parah, terus akhirnya sampai subuh. Jadi ilmu harus muqaddam apa? Bahwa ibu itu segala-galanya. Sampai sekarang, saya beberapa kali 1:30 tidak orang mbak dalam atau kang dalam kus ibu gerak ini saat bangun langsung bawa rumah sakit. Etika itu badal ilmu. Jadi ketentuan ilmu itu nomor. Iya, aku cukup mana iki kok delok TV itu rasa etika. Tapi mesti mbok pikir gak delok ning omah tapi delok ning tong. Apa diganggu wong tuane beganggu tanggane. Lho ganggu tonggo misalnya, tapi tanggane seneng. Misalnya wong ibu-ibu kok pengen delok ning darmo anak ndok teletabis. Ya kan ora sambung. Kok ganggu. Ibu-ibu di selera enggak misalnya. Saya pendelok sinetron, anak mendelok teletabis. Ayo, Mustafa lo film ISIS. Ya kan jenenge wong kan selarane beda-beda. Lalu kan delok bolot misalnya. Aku mengaku es kiai, celok wong alim. Misalnya aku delok TV nganti saiki ya mak lampir. Mergo ora mikir, aku seneng delok TV ora mikir. Bojoku ya eskal. Nah, cawe itu kan seneng delok film ayu-ayu, mergo delok penampilan iso seneng delok mak lampir. Dan sing lucu sing mukal dadi karwan tak pikir ngono. Mergo aku tahu dikeluhi kiai delok sinetron, ono pemeran sebagai ustaz. Terus ustaz iku fatwane TV dipikir tak tenan fatwa golek sinetron kok pikir. Sing merana ustaz iku. Ya sing merana ustaz kan kadang fatwa. Lah kiai iki delok tersiksa sampai fatwa ustaz iku tadi kan. Kulo tersiksa Gus fatwa ustaz sing TV. Tak pikir ustaz sapa jebule pemeran ustaz. Lah mak lampir kan gak mungkin dia pikir fatwane mak lampir. Tapi setan bisa truk. Kau ngenteni ngekek was-was aku sudah tak tinggal delok malam. Aku ngerti kok setan wae was-was aku. Termangkel. Komune setan ning gambar iku luwih ngeri. Jadi setan itu kurang ajar kan. Jadi orang-orang alim itu diri. Masuk koyo Mustafa, Abel, sing ngaji ini kabeh. Cara zaman akhir sing alim tak sebut ngalim.
Jadi misalnya kita sholat, kadang setan ngelidingin, gue sholat ya mesti ditampa pengira. Terus kita kadang menyesali masa lalu, sholatku, posoku mesti ditampa pengira. Itu setan, ngeliding itu setan. Gue kudu buat lawan, ditampa ora ditampa itu kenangan terbaik saya sebagai hamba, pernah sujud, pernah sholat, titik. Kayak apa buruknya kita ketemu Allah ora tahu sholat, ora tahu sujud. Wes ora ditampa lah. Lah malah tak lawan kadang setan, beneran ora ditampa. Pek kowe ngono salat. Ora tau salat, pek salat. Karena setan mau kepinginnya supaya orang menyesali atas kesalahan di masa lalu. Kayak apa? Belum tahu sholat betul. Juga ada kayak gini, contoh yang fisik. Aku ngurmat yatim secara ikhlas. Mulai cilik, bareng gede kuliah, jadi uang lari aku. Bareng lari aku, terus aku getun rumah cahiku, ternyata gak bales. Lu kamu rumah dia secara ikhlas jadi anak wakafilul yatim gak hateni fil. Kok malah gue saya jadi murahan, harap-harap dibales jasa hanya karena tamak kamu, anak yang kamu rumah sekarang jadi menteri misalnya. Cek goblok. Ikhlas kamu itu jadi ini swarga, tamak kamu itu setan. Kancanan seringnya ngono, kancanan pondok ikhlas melarat ikhlas, bareng kancanan sugih utang ra oleh. Itu rasa dhisik kanca aku saiki kok medhit bae aku. Itu tidak perlu seperti itu. Masa lalu kita yang ikhlas itu masa lalu yang luar. Yes. Nah, tapi setan kepengen bantangno ikhlas di masa lalu. Makanya dia tuh setan saking kurang ajar. Ikhlas wis kliwat itu udah ada. Ya zaman gue goblok kan mesti ikhlas tuh. Lan cara bangun guyonane santri mbek kiai ku ikhlas santri. Mergo santri ku nyucuk kiai sapa ikhlas. Bareng dadi kiai pikir-pikir ini rival ini ora kan. Bisa asal kiai dicucuk zaman santri ya to. Bareng dadi kiai di rival dikira pati alim. Ikhlas dia. Lakonan mlapen iki. Gambar kok angel temen-temen. Ayo kelapanan sampai timbul zaman mondok biasa iki. Saya gak pikul. Udah kisah ngomong gitu. Apa zaman mondok? Jadi kiai mikir kan. Mulai seroki politik, Mustafa Sohasa menarik. Jadi, kalau ada setan seperti ini tinggalnya dalam malam ber. Lu kalau sering dirudu setan. Sampai kadang kalau sangat ekstrim, mana ada kuetan sing ngandani. Umpama Jibril ngandani aku, nah aku ahli neraka. Itu tetap aku sujud betulnya. Kok kelazimane kawula iku ya sujud bae kok. Titik. Meskipun Jibril ora ngalah ngabari ngono, ora kowe. Mampu ngelawan setan harus pakai nama besar. Jadi setan itu kurang ajar tenan. Jadi barang sing wis kliwat itu makanya disebut alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Ada ulama yang sampai secara ngendikan gini. Allah itu ketika melawan santet itu hanya dengan sifatnya. Qul a'udzu birabbil falaq hanya dengan sifat satu. Birabbil falaq langsung min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafatsati fil 'uqad. Jadi untuk melawan santet Allah itu hanya menceritakan satu sifat kedijayaannya yaitu birabbil falaq. Tapi ketika Allah untuk melawan waswas itu Allah cerita tiga sifatnya. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri waswasil. Jadi sampai Allah menceritakan tiga kekuatan sifatnya untuk melawan waswas. Itu betapa seriusnya waswas sampai Allah untuk melawan itu menceritakan tiga sifat. Karena betapa bahayanya waswas. Waswas itu apa? Alladzi yuwaswisu fi sudurin. Jika aku ini misalnya ngaji, Rukin Mustafa, BKP taruhangi ngaji ini, perlakuannya ini, wah itu setan kan. Malah kita tak senang gitu terus Mustafa Bar. Senajan tahu yang ngerti arah prospek. Ya rasanya kan iso bener ya. Rasanya kan iso bener lah. Malah bayangkanku nanti ning akhirat yo ngel-ngel aku ya. Aku bayangno rai-rai ngene iki. Nanti ning akhirat tuh yo. Kalau aku mlebu swarga langsung mbek pengiran disabar yo hak mentalamu. Terus prospeknya ning ndi jajangane. Tapi piye-piye perintah pangeran, jadi umat Rasulullah, umat Kanjeng Nabi. Perintah pangeran rumat hak umat Nabi. Aku gak oleh kuntun ngurmat umat Kanjeng Nabi Muhammad sebelumnya gak pros. Oh itu kayak apa tersingginya Kanjeng Nabi. Kan kula wis happy mulang ning ndi kula mulang ning goblok setengah goblok sampai setengah kiai. Setengah wong bingung wis tak ulang. Statusnya umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kalau pernah di satu forum ulang ngalim tok ya tahu. Ya menawa ben ngetes barang macam-macam ngene ate ya ora roh. Ya iya to, misalnya alumni pondok kan wong alim kabeh wis dadi iki. Mbak Mun saking senenge kula sering kan mulang teng alumni, Mbak Mun teng dalem tak takon aja, Mbak Mun delok wis tentang video. Iku ya repot. Aku ya pede wae. Mergo aku ngene pikiran, aku ora pede tambah keliru tambah repot. Tapi khawatir saya nanti gitu. Kowe diridu setan, mbok rewangi ngono. Cahaya temu cilike mbok rumah. Saiki sugih ya lali kowe iku riduane kose. Mestine mbok jawab, itu kenangan terbaik saya tahu derekno perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan rumah cah. Lah arep-arep dibales jasa iku keinginane setan. Jadi rumah saya ten nuruti perintah Rasulullah, tomak iku perintah setan. Jadi setan harus kamu lawan. Iku min syarril waswasil khannas. Jadi sudah. Malah cara aku beneran, cara aku jadi wali. Menawa wis wali menawa. Pokoke cara aku nganggo pikiran wali lah. Berapa dihasuti wong. Cara aku nganggo pikirane wali, ngrumat Mustofa Ruhin dadi suke lali aku malah seneng. Ben ganjaranku tok. Nak diwales dadak kalong. Nggih mboten cara aku nganggo pikirane wali. Karena contoh kurang mungkin Mustafa. Umpama ya. Ujung-ujung Mustafa sudah di Ferrari. Ya mahal mesti tapi iki. Terus mrene ngene, wah Gus, kula mau goblok jenengan pinter melarat jenengan sugih nomor Ferrari iki. Pek. Masa om jegoten numpak Ferrari. Kan bid'ah. Orang om jegoten liyane ora. Tetap aku cara nganggo pikiran wali gak seneng ku kuwatirku iku dadi walese ngumulanku selama ini. Tidak Mustafa atau lali numpak Ferrari ngalem itu lali kan malah apik perkarane aku ora diwales. Cuma aku itu ngomong gelem ngaji meneh. Malah ngegeng nang mall Pak Fer. Raja itu mau kabeh bayarno ora mau kabeh. Wong eksekutor khusuk ngene terus ngono mau kan. Tapi tetap mungkin lho pengiran. Tapi nek iso yo ojo. Terus khusuk ngene kok ojo. Lho kan agrem tak dongakno. Dongakku mandi ya. Pokoke aku ndonga sing aneh-aneh mandi. Gelem ora, gelem tak dongakno. Moto sampeyan akeh ngamini gak mandi. Jadi pangeran nganti ata bisifatin salasin untuk melawan waswas Allah menyebut tiga sifatnya, apa? Birobin nas, malikin nas, ilahin nas. Terus lagi min syarril waswas. Lho kok ambek bojo nggih ngoten, nak ambek kecewa ambek bojo, ambek anak ambek tangga, mesti ya diridu. Tapi anggere kula balekno, iki bojo kula. Jenengan merintahkan wa asyiruna bil ma'ruf, berarti ngapiki bojoku perintah jenengan. Kadang ngamuk, muring-muring itu perintah setan, mereka ujung-ujungnya nuruti harga diri. Tapi muamalah bil ma'ruf itu perintah jenengan. Gusti kalau di sini jenengan timbang perintah nafsu. Kalau jenengan nuruti nafsu yang mulang ini prospeknya nuruti nafsu. Tapi kan kiai amat, terus bakal jadi wali. Wong akan perhitungan bakal jadi wali. Saya nuruti perintah pangeran. Allah nyifati Rasul sapa Rasul yaslu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab. Sifat khas Rasul mulang Quran. Ya kita itu ulama warasatul anbiya, khasnya hubungan aku warasatul anbiya, khasnya kiai berumat hubungannya mulan yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Ya ulama ambil umatnya kok hubungannya di manajemen umat sampai lagi tak wajib nusiaruh selisih biro kurang hubungan ulama ambil umat, paham ya? Itu dagang tapi orang yang ngono ya oleh benduwe selingan aku nanti kapan-kapan itu tajak jadi kalau suwon, was-was harus dilawan jadi was-was itu harus dilawan termasuk di suul khotimah itu kok lah tak rewangi sholat ini, tak rewangi ibadah ini jebuli aku kok nang suul itu tuh kok lah Wasul khatimah Allah sebenarnya mau tahu sujud. Karena keinginan setan itu sebetulnya hanya supaya kamu tidak nyaman dengan ibadah. Tapi kalau ketakutan suul khatimah kamu menjadikan kamu sopan sama orang lain, menjadikan kamu tawadhu, gak apa-apa. Itu berarti sama malaikat. Karena ketakutan suul khatimah berakibat takzim atau sopan kepada orang lain. Itu bagus. Berarti kan tambah tawadhu. Pasti tambah tawadhu. Aku soleh lah ya. Orang mesti husnul khotimah. Akhirnya tawadhu be wong liya itu bagus karena efeknya bagus, paham ya?
Tapi nak terus gak nyaman dengan ibadah kamu di masa lalu karena takut tetap suul. Wah itu setan-setan amok yakin. Kudu mbok lawan. Wes aku suul khotimah lah, tetap aku bangga ketika oleh Allah. Tahu ning dunya sujud, tahu ning dunya maca tasbih, tahu maca selawat ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya setan kan. Tapi akhirnya nyatane suul khotimah gunane apa? Gunane aku tau sujud ke pangeran. Sujud kok ora ono gunane, dasar setan elek. Wong ora ono gunane sujud. Dadi terangno apa? Enak ketok ta. Lho omongan ini kan wis goblok gedeng. Wong gunane apa kowe sujud nek akhire suul. Wong ora ono gunane. Sujud itu tegalan ini gunane apa aku mangan nak terus ngising kok sunah. Kok ana takok ngono. Padha-padha akhire lu sunah. Terus ki akhire mangan, mau aku mangan kenapa seban jalo sunah. Gendeng ora. Gak gendeng ora. Gendeng. Ya padha wong tau sujud kok getun sunah namanya. Ya dong ya. Awas untuk kancanan sih. Aku pegatan suwi kok cek akrab. Aku pegatan suwi. Kowe cek akrab. Kowe cek kenal setan. Setan seneng godho wong busuk. Semua orang kan dapat digodho. Sekak menarik cara setan. Tapi nyerempet-nyerempet salah. Wong busuk tambah semangat. Godho wong busuk ora kasil setan malah sekolah mau cari referensi. Jadi kita akan digoda setan, tapi kau tuh beli koyo rutin. Kau setan sing goda, setan TK. Kau gak perlu naik kalau, tapi nak koyo khusus, setan belajar mana? Referensi itu dibuat mana? Tambah pintar. Padahal kau harus gak belajar menjaga kita, kan? Akhirnya kan keselip. Kau lamar gawe mau belajar terus, kowe sibuk. Keselip kan ilmu ini. Pas keselip ilmu ini, ilmu pernah cukup, gue ngadepi ya, trike ya. Ini nak kira pati khusus, setan di pasar itu mau khususan TK. Setan apa? TK. Ya aman ya, kadang dolanan diri jadi TK setan ini. Kok itu Rasulullah, jangan pernah menyesali ibadah kamu di masa lalu. Itu kenangan terbaik kita. Semua ayat Quran, inna nahnu Nohil mauta wa naktubu ma qaddamu. Enggak kasih tulisan itu. Innama tungdiru man ittaba'a dzikra wa khasyar rahmana bil khasyar fil ma'in. Angger kowe tau wedi pangeran, tau apik fabasyirhu bimaghfirati wa ajrin karim. Iku jelas dawuh pangeran. Angger kowe tau apik sementing fabasyirhu. Kowe saiki berhasil nang nak kawapikmu iku dijanjini pangeran bimaghfirati wa ajrin karim. Iku jelas dawuh pangeran. Nek kowe tau apik wis yakin wae fabas sirhu bimaghfirati wa ajrin. Liyane iku berarti ridwane setan. Kecuali tadi takut suul khotimah yang punya efek tawadhu sama orang mukmin itu monggo, berarti alamatnya apa? Paham ya? Tapi kalau takut suul khotimah kemudian menyesali ibadah di masa lalu setan. Karena berarti gue nyesal tahu ditakdir toh. Itu kan lucu. Wong kok nyesal tahu sujud lucu tuh. Wong nyatane lucu, nyesal tahu mangan lucu. Kok nyesal ora rapi itu pegatan ora oleh kudu seneng. Piye-piye sing dadekno kuwi ra Joko tuwa bojo iku. Saja akhire pegat. Gagal lho. Umur selawe payu rabi gagal kan. Umpama ora bojo iku umur 35 kira kira. Berarti cah iku nulungi kowe ora dadi Joko. Senajan akhirnya kita kecewa. Pokoknya dunia udah lagi ya. Dan jika kalau ketemu pangeran juga gaya tenang, disoteng. Tahu umatnya Nabi mulai 2000 berapa ulang gue? 2004 disoteng yang akhirat keluar. Orang kanji Nabi sebeli barang ulang umatku sawi. Disapati. Cuma ya mau barang disapati kan gue suaraku. Cuma malam gitu lah. Sama lagi anut gue. Terus itu neng tubir. Orang yang dunia orang yang akhirat pancet ya. Pancet ngel-ngel loh. Kalau batu suhaju itu rojuli ya berbila jadi waktu luhu ya begitu ilau lagi. Ya mau aja sampai waktu luhu ya begitu ilau lagi. Bayangkan kalau kita jadi orang soleh, kemudian anak kita benci kita karena kita bakhil. Akhirnya anak kita ngidolakan orang. Dan itu awal bahaya. Apa awal? Waqalan dawu sapa batu sulaha sebagian muslim fusoha khairul amal diambal dunya rumah perkara istara kok memperbudak apa mafuran yang sing merdeka maksudnya memperbudak terus dadekno emoh terus akhirnya gelem ngamal wa khairul amal diambal ngamal rumah perkara istahaq kok lan jalari apa jalari syukuran yang syukur
Alhamdulillahil mizan wa mablagha ridha wa zinatal arsh. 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 Alhamdulillahil mizan wa muntaha ilmu wa mablagha zinatal arsh. Alhamdulillahil mizan wa muntaha ilmu wa mablagha zinatal arsh.